Diphu AC APHLC committee amei phru sir Deuri Teron kerai. Lapen non abangke rat atum, karju atum dolang pulo tangte apai pa chokona non kechengsi abangke ilitum APHLC alamjai sarpo akehai Angtong Ingti. Non alangli atek along kejang nang, chiklo jon la chitim lo kailo, lasi alangli isung kepoi, hala dak kedo koson lo ma, lapen kopi ajoine lo ma, alangli pele do, kadokave aphan alangli lamthe pekhan nang, laso aphi ilitum APHLC Central Committee keja, lapen LAC committee keja, asong chak po, asong chak pi atum pen ta ilitum lamthe arju pon nang, non neli alangliphansi apor pi pon iklo. Oh, ini lah, Pak, ini lah, Pak. Ini lah, Pak. Ini lah, ini lah, ini lah. Ini lah, Pak. Ini lah. Kami di pada juni ring lo, kami di pada cara di kita tu ke teknologi kita po, masih APHLC, masih mon chair ko de bencang di rumah sini tu ini tu lo, nah, perang itu aku tidak tadi dia rumah ke ini sa pensi lam ke juni pon po, kami tu dan ke la, ki itu aku ni dia tu ke teknologi kita po. Juni ring tu lo, nah, perang itu aku tidak pernah dia rumah ke kami ya di pada juni ring lo, kami tu dan ke aphi itu aku ni dia rumah teknologi kita po. Lapen asapso aphi kajuni ke ajir lapen kachesang ke ajir aphansi juni ring tu lo. Ini ano, ini ano. Yang si bang ya, kosong. Alangliphan kekroi aphan alangli non nangkejok pen kevang pen alangli to ning APHLC keklem abang keklem abang phi atum aphan ning karong lapen alangliphan poho karbak anta alangliphan dolo la. Non tovarpi an tame chepek ya ason anta ave armu gong chong dak atok anu pen kevang arat do-an atum dak chingrumsi non la lamjai sarpo aphan kangthum karnoi lapen non Semson Sing Ingti amir bari an kepon aphan alanglitum non pon-ik bomlo. Kevang pen ning cheparong atum dolo dak APHLC along chepok atum do-an atum alangliphan kangthum karnoi pen ning karong pen ning cheparong pen non alangli kesung lo non alangli sun pen non vanglo. আমাৰ আন্দোলনে কৰিছে, আমি আন্দোলনে কৰিছো। আমি কাৰোবাক আমি মাৰপিট কৰা নাই, চুৰ ডকাইতি কৰা নাই। আমি কি কৰিলো? আমি কি কৰিলো? আমি আন্দোলনে কৰিছো। মূল যিটো এইম আছে, সেইটো হ'ল অট'নমাছ ষ্টেট। কিন্তু আন্দোলন কৰোঁতে কৰোঁতে মাজতে আধা ৰাস্তাতে বেকা তেৰা ৰাস্তা যায় আৰু সেই আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেটটো আধৰুৱা ৰৈ যায়। সেইকাৰণে আজি আমি শপত লৈছোঁ যে অট'নমাছ ষ্টেট আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ যিবিলাক আইন আছে, সেইটোকে in letter and spirit এইটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগিব। সেইটোকে আমি আজি শপত লৈছোঁ আৰু আমি আধা ৰাস্তাৰ পৰা আমি বেকা তেৰা ৰাস্তা আমি নলওঁ। যেতিয়ালৈকে আমাৰ যিটো এইম আছে, তালৈকে যদি আমাৰ, তালৈকে য'ত, যেতিয়ালৈকে আমি নাপায়, আমি ৰেষ্ট নকৰোঁ, আমি তালৈকে গৈহে আমি এৰিম। সেইটোৱে আমাৰ মূল কথা। তেখেতে 10টা সমষ্টিয়ে ইয়াত ইমিগ্ৰেণ্টসকলক বেচিয়ে দিলে। They have sold 10 constituencies to the non-tribals. সেইটো কাম কৰিলে আৰু লগতে এই বছৰ তেওঁলোকে অজিত কুমাৰ দে, পৱন কুমাৰ ৰায়, এই এতিয়া মুকুন্দ মহন্তকো EM দিলে। সেইবিলাকতো ট্ৰাইবেলসকলৰ যিবিলাক ৰাইটছ আছে, সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈহে এইবিলাক পদক্ষেপ লৈছে। সেই গতিকে আজিৰে পৰা আমি শপত লৈছোঁ যে কাৰ্বি আংলং আমি হিষ্টৰী দেখিছোঁ, আন্দোলনৰ হিষ্টৰী দেখিছোঁ। আন্দোলনৰ হিষ্টৰী আমি যদি চাই, গোটেই dolo, ajahak rat atum penang kaphere dolo, alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo kedi. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai, akeng pen damde aphu pen dam rong pu arni an avelo lake. Seta monit monor atum akeng pen dam tik ke neli laso asong pensi, laso asongsi dopo neli ke. Oh. Mo komatne aphu pen dam rong abang do pu tangte neliphan thanlo BJP dunbom apar ke. Oh. Lahelo neli puji pu abang. Mane neliphan abirta abang do. Lapen halaso a jail ke neli chesongbom ahut ta chini. Mo arnisi ke kachesong atum ke dak ke nangjangvek nangji pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat akejoi ke longle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pu seta anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo, itum chechak nangkok. Itum chechak nangji. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangji alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Dophrong apharman chole kachesong kali ho. Nanglitum hem isi apharman ta lo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong ponlo lake. Athema Karbi Anglong le kevirlo. Dak rat le kevirlo pulotangte nelitum det le kevirji kali. Nanglitum ta virdunji lake. Labang chemathasi keme. Lasi nelitum kachesong ke nanglitum aphan pisung nang pule kachesong kali. Karbi Anglong along aron ateng pen dak Karbi Anglong ke tribal area pulo kente. Non bisar alam Tuliram Ronghang pu. Ronghang hem pulotangte neli ke hadak dodunlo kente. Ronghang hem ke Ingti hem kalilo. Di. Ronghang hem ente Ronghang hemlo, Ronghang hemlo lake Ingti hem kalilo. Lasi tribal area pute tribal area lo. Dak ke non tribal atum dodun longji ma dodun longle ma, longle phelang nam longji ma nam longle ma pu kacharju nangji alam si avelo lake. Tribal atum apharman si kebilo lake. Laso alam abang ke ilitum toi teng ai ne, pu teng ai ne, kethek abang kachini abang, det longri kachinghon abang pute alangli selam nangpo kente. Alangli angthin kethe-ongsi, aron kekroikre-ongsi,